Birthday. День народження. Biscuit. Сухе печиво. Bit. Біт. Bite. Вкусити. Bitter. Запеклий. Bitterly. Гірко. Black. Чорний. Blade. Лопать. Blame. Засуджувати. Blank. Порожній. Blind. Сліпий. Block. Блок. Blonde. Блондинка. Blood. Кров. Blow. Удар. Blow out. Видати. Blow up. Видувати. Blue. Синій. Board. Дошка. Boat. Човен. Body. Тіло. Boil. Кип'ятити. Bomb. Бомба. Bone. Кісткова. Book. Книга. Boot. Черевик. Border. Бордюр. Bore. Розточування. Bored. Нудьгуючий. Boring. Розточування. Born. Природжений. Borrow. Брати в борг. Boss. Бос. Both. Обидві. Bother. Докучити. Bottle. Пляшка. Bottom. Дно. Bound. Межа. Bowl. Чаша. Box. Коробка. Boy. Хлопчик. Boyfriend. Дружок. Brain. Мозок. Branch. Філія. Brand. Марка. Brave. Відважний. Bread. Хліб. Break. Перерва. Breakdown. Зламатися. Breakfast. Сніданок.